Away, my people, e don happen again o. Judy Austin, your attention is highly needed o. Where you dey now? Judy, na you online in-laws just dey drag legelege for social media like I pass my neighbor generator. What is this competition all about? Who dey pursue you? Ha! Na wow, no wonder the Bible say the wicked runneth when no man pursueth. Judy Austin, what are you celebrating? Which one come be all those photo shots wey you dey do? Why you dey run follow May Edochie? Ah ah. Which one come be all these copy copy wey you dey do follow May Edochie? If no be Panadol, e no go fit be like Panadol o. Meanwhile, why you dey lock your comment section? Na you post picture abi video? Na you still dey block comment section because of how online in-laws dey drag you. My people, they say Judy Obasi, her attention is highly needed. Make she come learn from the queen herself. Yes, so no be all this wig wey dem give Judy Austin borrow when she take dey do photo shot, no be the problem. Na make you come pay. You want to chill with the big girls? Judy Austin, you go run kitikiti, you go run katakata, you no go fit drink water drop cup. May Edochie circle, na billionaire she dey follow. Hey, May Edochie friends, like her friendship circle, na billionaire, na self-made wives, na im dey there, wives and mother. No be you o. No be you wey be say you no get any friend, all your friend don abandon you. One woman squad wey you be. Judy Austin, you go learn o, you better learn. See, one thing wey the online in-laws dey let you know say May come before July. As the name imply, May Edochie, e comes before Juju Austin o. So go and have a seat. Guys, na these pictures o, na im Judy Austin carry go her fake verified Instagram page wey she dey pay for. Una know say that Judy Austin page, she dey pay for the verified tick blue this thing for there every month. She wan belong. She wan dey do like say na Instagram really, really verify her. Whereas na this monthly own wey dem dey pay, na Judy Austin do. Who dash monkey banana? Na she go post for her Instagram page when online in-laws don dey drag her. If una remember, when Yul Edochie go dey post past glory pictures when e take go visit im sons early this year. That picture, as Yul Edochie drop am, na im Judy Austin come come with this caption say, "Pretenders are cowards that should be pitied." As Judy Austin drop this caption, my people, everybody come dey ask, "Zukwa Nike, Yul Edochie dey pretend for Judy?" Because na when Judy Austin see something like this, na she dey come out with all these her critics post o. She go indirectly dey post nonsense. You go just know say your person don dey fight. Why e be say na when Yul Edochie post that picture, na Judy Austin immediately, never even reach 1 hour, Judy Austin come post that caption about pretenders. Meanwhile, since few days now, if una notice, May Edochie just dey post beautiful pictures. She dey glow, her skin is skinny. That woman don move on with her life. To her, she no even know whether Yul dey exist. Yul Edochie is just like leftover, remnant to her. Where Rita Edochie, the female Indaboski, the headmistress of violence headquarter, come out say May has moved on. Say Yul Edochie really lose a good person, like he lost a good person. That is in person of May Edochie. Rita Edochie drop that caption. May Edochie just dey okay. She no even dey think whether anything like this even happen. Like, she no even dey keep any space for her memory, for her head, her mind, whether Yul dey exist or Judy Austin. Na Judy just dey bother. Judy Austin just dey run kitikiti. Judy Austin wan try compete. Judy Austin wan try belong. Go enter studio, go dey do photo shot when she no dey celebrate anything. She no dey do advert for any brand. Judy Austin no be brand ambassador to any hair vendor. I no come know why she just dey post different kinds of hair with makeup. She no be ambassador to any kind of a makeup brand. Judy Austin just wan belong, like I said, by all means. Na she drop the caption say God is the greatest. Omo, I no know wetin dey happen o, how Judy Austin go take survive this, or rather, how do Judy Austin even sleep at night? Because going to Judy Austin comment section, guys, out of 1,000 comments, 999 na insult. Like, I no know wetin dey give Judy Austin the mind to even come out still dey post every day. How, Judy Austin, you still even get conscience? How do you sleep at night knowing the fact that Nigerians, the whole world hate you for what you did? Omo, dem begin tell Judy Austin say, which God, which God are you saying? Which God's blessing? The same God that said, whosoever have joined together, let no man put asunder. Are your eyes blind to that scripture? After you have rendered your fellow woman home useless, you are here calling God. Chai, omo, this God sha dey merciful, eh? Each time I look at you, I wonder how your soul is so deadened. Like, seriously, no human feelings just because you are satisfying your selfish interest to the detriment of another. I raise nyash for you o. Twa, Judy Austin. Dem say the wickedness dey show for your face, even with the makeup. Wickedness dey show for your face. You are indeed a husband snatcher. Just because Yul Edochie just go visit him sons, that one na even past glory o, no be even say na of recent. You were so bittered, e don quick you, quick quick drop caption dey talk about pretenders. You no just want make this man remember him family again at all. Even as a proud polygamist, he suppose get equal love for all him children. Judy Austin, what have you done to this man? My people, online in-laws are not joking with Judy Austin o, like, they are not taking it lightly and funny with her. They begin bomb blast Judy Austin with insult. Say, meanwhile, stop this photo shot because you no dey represent any brand. You are not even bringing anything to the table. May Edochie has far gone. That is, she's far gone. May Edochie life, she's a definition of a successful woman. She has her peace. May Edochie get her own brand already. May Edochie dey endorse for more brands, both local and international. And you are here, you are trying to compete with a woman that doesn't even know if you still exist. Judy Austin, zukwa ike, omo. My people, no be small thing Judy Austin see for comment section o. No be small thing. Say copy copy, makeup is not for you o. Ah, kudos to May Edochie, who is the one highlighting you. May Edochie no even need to pack many pancake put for face before her beauty dey come out. Judy Austin go fix contact lens, fix contact eyes, do all sort of makeup, yet dem say wickedness still dey reflect for her face. Is that not too much? Judy Austin, do you even have family members who advise you? What are you celebrating? Wetin the Isymili company wey una open, wetin be your share inside? Wetin be the percentage for inside that company? Are you sure it's a family business? Hey God, how I wish you know wetin Yul Edochie get for mind. Anyway, my people, dem say Judy Austin look like a mass cooler o. Say make abeg, make she enter house because makeup is not for everybody. Meanwhile, make she stop to dey talk about God because na the same God na him talk am for him commandment say, what I have joined together, let no man put asunder. And na the same God talk am say, no peace for the wicked. So Judy Austin, just know say, omo, you will never have peace. My people, drop your comment at the comment section. As online in-laws dey give Judy Austin woto woto over these her recent videos and pictures wey she dey post come out and how she react after Yul Edochie posted the picture he visited his sons months ago. How una dey see Judy Austin reaction and why e be say she dey copy May Edochie? Why she dey do all this competition lifestyle? Why she no just be who she is? And my people, how una dey see the gbas gbos? Una feel say e don do? Because me sef, sometimes I go wan even dey pity Judy Austin. The dragging no be here at all. Judy Austin dey hear am woto woto for body, no be small. This na Baz News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell. Dem say Judy Austin na ekwensu o, home breaker, husband snatcher, devil's incarnate, devil's advocate, destroyer. Hey God, only one person for this name. May Edochie, take your flower now. See fine woman. After four, she still look this sexy. Omo, who dey breathe? You are already leading o, the cheerleader of our time, the only queen wey get rest of mind. Yes, nothing bothers you. Unlike Judy Austin that is restless, no peace for the wicked. Ah, omo, see May Edochie skin. Her skin is skinny.